Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi se benx mbuo nduov jangx taux Ziouv Yesu panh nangh nyei hnoi, dorh mbuo nzuonx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo taux zunh doz nyei waac nor, tov mbuo yietc zungv nduov mangc taux mbuo buatc nyei jauv oc, mbuo jangx taux nyei jauv. Mbuo buatc, mbuo bieqc gaengh mbuo buatc bun mbuo mv kuaaiv zeiv, mbuo doqc mv deix joux waac fai buatc norm fangx mbuo zungv hiuv duqv Yesu panh nangh nyei hnoi oc. Happy Easter bun taux mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei Yesu panh nangh hnoi oc, nyei leiz-baaix bun taux mbuo dauh dauh hlo faix nqox lunx. Ih hnoi daaih naaiv zoux leiz-baaix nyei yietc zungv oc, mbuo jangx taux ninh. Mbuo benx nduov ih hnyangx mbuo zoux nyei leiz-baaix benx, mbuo za'gengh zoux leiz-baaix hnangv caux maaih lengc jeiv nzung hnangv. Mbuo benx zuqc mbuo mv maaih nduov nyanc hopv lo haaix, mv maaih nyanc hnaangx nyei jauv, mv maaih nduov jiex nyungc, mbuo gengh nduov baaux lengc jeiv nzung gengh zoux leiz-baaix caux Ging-Sou nyei waac, zunh doz nyei waac bun taux mbuo duqv mengh baeqc taux wuov Yesu panh nangh nyei zipv. Norm ga'naaiv daaih la'nyauv deix mbuo nyei oc. Mv longc norm ga'naaiv. Zien nor nyei jiex mbui nyei oc, yie zungv mv zuqc longc, mv baac mbui deix nyei lorqc. Yie longc ganh norm oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo daaih taux naaiv se nduov mbuo duqv buatc dauh dauh bieqc daaih ceng Ziouv Tin-Hungh camv nyei. Ih hnoi mbuo yietc zungv hnamv daaih mbuo baengh orn nyei. A'hnoi mbuo maaih yiem wuov jiex ndoqv oc, mingh wuov jiex ndoqv nziaauc, maaih mingh lorz mbiauz, lorz mbiauz mbatc mbiauz, saaix mbatc mbiauz nyei jauv. Benx mbuo yaac maaih yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux nduov Yesu panh nangh daaih oc nyei waac, bun nduov gong-zoh mbuo zunh taux Yesu panh nangh nyei jauv, bun mienh hnangv hnoi ding bieqc nyei guanh oc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo yaac gorngv taux Yesu panh nangh nyei jauv. Yiem naaiv Ging-Sou nor, yiem naaiv Matv^taai oc, 28 zaang naaiv, liuz se benx gorngv taux aengx panh nangh daaih gorngv waac, aengx panh nangh daaih gorngv waac. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu aengx panh nangh daaih gorngv waac. The resurrection speaks, ninh gorngv, yaac waac gorngv, the resurrection speaks. Naaiv bun mbuo mangc taux wuov panh nangh daaih gorngv waac se panh nangh daaih ninh bun mbuo hiuv duqv ninh za'gengh ziangh jienv nyei nyungc wuov oc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv taux panh nangh nyei jauv, mbuo mv maaih haaix dauh haih wuov hiuv duqv nzengc oc, panh nangh nyei jauv. Hnangv weic hnangv hnoi panh nangh, Njoux Ziouv hnangv hnoi panh nangh oc. Ih zanc Yiutai Janx oc, naaiv fingx Janx ninh mbuo sienx Yesu mv baac ninh mbuo dongh wuov mv bieqc hnyouv deix ninh mbuo corc nzaeng jienv yiem nyei. Taux ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv Yesu hnangv hnoi panh nangh oc. Ninh mbuo gorngv Yesu nyei sai-gorx mingh nimc, Yesu nyei sei nor mv panh nangh oc. Hnangv naaic mbuo corc se nzaeng jienv yiem taux ih jaax hnoi, mv norm panh nangh nyei zipv, panh nangh nyei hnoi naaiv. Se benx wuov ih hnyangx yiem naaiv faam hlaax, weic zuqc faam hlaax maaih biaa norm leiz-baaix oc. Ih hnyangx yiem panh nangh zipv yiem zuqc faam hlaax mingh. Yie kungx ndortv deix gorngv mv norm hlaax naaiv mbuo mv gaengh taux panh nangh zipv nor, mv baac duqv taux bieqc feix hlaax nor, mv baac zien-zien ih hnyangx se faam hlaax naaiv hlaax hlo liuz, ninh benx duqv panh nangh zipv bieqc faam hlaax nyei oc. Benx nqa'haav laai norm leiz-baaix, ih hnoi oc, benx ih hnoi faam hlaax 31, tin nyei hnoi se benx naaiv Yesu panh nangh nyei hnoi. Daaih mbuo mangc taux gorngv panh nangh daaih gorngv waac nyei jauv, yiem naaiv Matv^taai 28 zaang naaiv da'1 yiemc taux da'10 yiemc wuov, se hnangv haaix nor haih panh nangh, hnangv haaix nor haih gorngv waac, gorngv waac bun haaix dauh gorngv waac. zoux nyungc nyei jauv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv panh nangh daaih, panh nangh daaih. Se nduov haaix dauh haih duqv hiuv panh nangh daaih? Haih zien-zien ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv, aengx caux dongh ninh nyei maa mbuo, caux ganh dauh Maa^li^yaa mbuo, yietc zungv i dauh Maa^li^yaa mbuo mingh maaiz youh ndaang daaih an nyei zouv, caux hnamv jienv an nyei sei, norm ziangh hoc wuov ndorm nziouv nyei ninh mbuo mingh, mingh mangc taux zouv mangc, maiv buatc sei. Hnangv naaic se hiuv duqv Ziouv Yesu panh nangh mi'aqv. Ninh maiv yiem naaiv, fih mienh mbuox Maa^li^yaa mbuo, meih mbuo daaih lorz dongh yiem zouv wuov dauh, dongh ding zinh ndaangc jaax daic wuov dauh Yesu, ninh maiv yiem naaiv lorqc. Ziouc Maa^li^yaa mbuo daaih mangc maah, daaih mangc ninh mbuo an ninh, mienh an ninh nyei dorngx maah, ninh taux mangc mv maaih, kungx buatc la'maah ndie yiem wuov hnangv. Hnangv naaic se zien-zien panh nangh nor nyei jauv oc. Nor mbuo mangc gaax wuov Yesu aengx nangh daaih oc, ninh hoc dauh gorngv taux mbuo doqc Ging-Sou oc, yiem wuov jiex liuz Dingh Gong Hnoi, bieqc wuov norm leiz-baaix da'yietv hnoi, lungh aav lamh deix njang, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv. Liemh zeih ndau dongz seix nyei, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih tui nqoi mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv la'bieiv, ziouc zueiz jienv wuov kuaaiv la'bieiv gu'nguaaic, buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor njang, lui-houx mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Zuov zouv nyei baeng gengh gamh nziex haic, sin zinx nzengc, ziouc king wuov ndau mingh hnangv daic nyei nor. Fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo daaih lorz zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei ninh ganh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh an ninh wuov norm dorngx maah! Mangc liuz, gaanv mingh mbuox ninh mbuo, ninh nyei sai-gorx, Ninh nangh daaih aqv. Ninh mingh Gaa^li^li Ndaangc. Meih mbuo mingh taux wuov, meih mbuo ziouc duqv buatc ninh aqv. Lungh jangx jienv yie mbuox liuz meih mbuo naaiv deix waac oc. Wuov zanc, wuov deix m'sieqv dorn ziouc hmuangx-hmuangx zaangc-zaang nyei tiux mingh mbuox sai-gorx. Ninh mbuo haiz gamh nziex, haiz gamh nziex nyei, youc haiz njien-youh haic. Tiux jienv mingh gau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo, yaac gorngv, Baengh orn nyei oc. Weic naaiv, wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh nanv jienv ninh nyei zaux yaac baaix ninh. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Mingh mbuox yie nyei gorx-youz mingh Gaa^li^li Saengv oc. Yiem wuov ninh mbuo ziouc duqv buatc yie. Yesu panh nangh daaih nyei jauv louc se hnangv naaiv oc. Haaix dauh duqv buatc ninh ndaangc? Weic zuqc weic Maa^li^yaa mbuo duqv buatc ninh ndaangc oc, se da'yietv jauv. Hnangv naaic, Yesu panh nangh nyei jauv se ninh daic mi'aqv. Ninh mbuo zungv zangx jienv ninh nyei zouv. Mv norm zouv naaiv mv zeiz nduov la'guaih zouv. Loz-hnoi Yosepv zuqc daaih, longc zuqc daaih nyei zouv, yiem wuov la'bieiv, yiem la'bieiv benx la'bieiv-zouv. Liuz aeqv, Yesu daic mingh, ninh mbuo dorh mingh zangx oc. Yosepv gorngv, Mv haih dorh mingh an haaix norm dorngx, oix zuqc dorh mingh an dongh yie zuqc daaih norm zouv, liouh yie ganh norm zouv. Yosepv gorngv naaiv oc. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh Yesu se mingh bieqc naaiv norm bieqc zouv zaangc, an jienv wuov. Liuz aeqv, buo hnoi, buo hnoi, wuov muonz wuov hnoi wuov ndorm nziouv nyei oc, Maa^li^yaa mbuo hnamv daaih, aav, mbuo zuqc dorh youh mingh bun, an ninh zouv, bun Yesu oc, an Yesu zouv. Nzunc hnoi mingh taux wuov mangc, bieqc zouv gu'nyuoz nzengc mangc aqv. Da'dieh gaengh mbaeqc jienv ndongc naaiv hlang oc, ndongc naaiv hniev, ndongc naaiv hoz nyei ga'naaiv mbuo haih bieqc duqv taux mangc oc. Mv baac ninh taux wuov eix leiz se taux wuov hnangv, fin-mienh cuotv yiem gu'nyuoz ndaangc mi'aqv, liuz zouv gaengh yaac nqoi oc, zouv gaengh paaiv diev cui nqoi mi'aqv. Liuz fin-mienh mangc aqv, buatc Yesu mv buatc mi'aqv oc, buatc fin-mienh hnangv. Maaih i dauh fin-mienh, maaih dauh zueiz ndiev zaux bung, maaih dauh zueiz nqorngv bung, yiem ninh zouv gu'nyuoz naaic hnangv nor. Liuz, Maa^li^yaa mbuo buatc ninh deix fin-mienh naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv buatc mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor, njang ndongc wuov, se fin-mienh njiec daaih yiem wuov, zorqv ninh sei mingh mi'aqv, taux ndaangc mi'aqv, ninh mv yiem wuov. Liuz, Maa^li^yaa mbuo, fin-mienh mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc mingh mbuox Gaa^li^li Saengv mbuox ninh nyei mienh, mbuox ninh nyei gorx-youz. Wuov Maa^li^yaa mbuo tiux jienv mingh zungv haiz gamh nziex nqoi, yaac haiz nzauh, yaac haiz gamh nziex, yaac haiz nzauh, yaac haiz njien-youh hnangv nor, weic zuqc buatc gengh hnangv naaiv mi'aqv, ninh benx mingh tin-dorngh mi'aqv, ninh mv yiem naaiv baamh gen, hnangv naaic ninh njien-youh ninh mbuo a'hneiv norm dorngx, yaac haiz gamh nziex se weic zuqc mv buatc mi'aqv, heix fuc haic, gamh nziex haic. Naaiv za'gengh nangh mi'aqv. Nangh mingh da'yietv guanh ninh mbuo bun, Ziouv Yesu bun Maa^li^yaa mbuo buatc, ninh hinc bun wuov Maa^li^yaa mbuo buatc da'yietv guanh. Da'nyeic nzunc, ninh hinc cuotv bun maaih biei nzunc bun mienh buatc. Hnangv naaic mbuo sienx nyei fai? Yie mbuox mbuo, ninh hinc cuotv da'yietv nzunc bun Maa^li^yaa mbuo buatc. Maa^li^yaa mbuo naaic dongh wuov ninh nyei maa, Maa^li^yaa, aengx caux ganh dauh Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa oc. Yiem wuov, ninh dongh wuov Yesu, ninh daic nyei ziangh hoc wuov, ninh qiex dangx nyei ziangh hoc wuov, ninh ndeng nqorngv, ninh kengx nqorngv mingh daaih mangc oc. Ninh aav lamh deix qiex dangx nyei ziangh hoc ninh kengx nqorngv mingh daaih mangc, mbuox ninh maa mbuo gorngv, Aa maa, souv ga'hlen dauh naaic se meih nyei dorn oc. Dangh ninh aengx mbuox Bide gorngv, Naaiv mv zeiz Bide oc, baac dongh wuov dauh sai-gorx, dongh wuov Yesu hnamv wuov dauh wuov, gan Maa^li^yaa mbuo jiex mingh jiex daaih wuov dauh sai-gorx. Dongh naaic dauh naaic meih nyei dorn oc, meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih Yesu mbuox Maa^li^yaa mbuo liuz, Yesu gorngv, Meih nyei dorn dongh naaic, meih nyei maa dongh naaic. Hnangv naaic paaiv liuz waac, nqa'haav m'dauh sai-gorx za'gengh dorh Maa^li^yaa mbuo mingh zoux, caux ninh juangc biauv yiem. Hnangv naaic gorngv, Meih nyei maa dongh naaic, meih nyei dorn dongh naaic oc. Deix gorngv liuz deix waac ninh ziouc jiex dangx mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo dorh mingh zaangc nyei jauv se hnangv nor. Hinc cuotv daaih bun Maa^li^yaa mbuo buatc, hinc nyei jauv. Aengx bun da'nyeic nzunc bun sai-gorx mbuo buatc, da'faam nzunc hinc bun Tomatv buatc. Tomatv naaic ninh nyei dauh ziouc ninh nyei sai-gorx oc. Buo nzunc nzunc oc, bun Tomatv buatc. Biei nzunc nzunc bun haaix dauh buatc? Hinc bun siec dauh sai-gorx mbuo buatc. Mv deix siec dauh sai-gorx dongh wuov gan ninh, ninh yiem baamh gen ziouc maiv gaengh zuqc dingh nzaangc jaax ziouc ninh mbuo gan ninh mingh jiex daaih nyei gauh nitv ninh wuov deix siec dauh, bun deix siec dauh buatc. Nqa'haav laai nzunc oc. Hnangv naaic ninh cuotv daaih hinc daaih bun ninh mbuo buatc liuz, yiem naaiv Ging-Sou Matv^taai nqa'haav laai mv zaang Ging-Sou naaiv, ninh jiu waac bun sai-gorx mbuo oc, paaiv gong bun sai-gorx mbuo. Hnangv naaic se gorngv ninh panh nangh daaih gorngv waac. Mbuo nyei hoc dauh gorngv panh nangh daaih gorngv waac. Se yiem naaiv maaih mienh duqv buatc ninh, maaih mienh duqv haiz ninh oc. Zien-zien ninh ganh sai-gorx mbuo buatc, zien-zien ninh maa mbuo ganh buatc. Naaiv benx leiz benx gorngv za'gengh maaih nyei nyungc wuov. Mbuo zuqc sienx naaiv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Yesu panh nangh nyei fai oc. Hnangv naaic mbuo daic mingh nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo daic mingh aengx mbuo haih panh nangh nyei fai oc? Za'gengh panh nangh nyei. Mbuo gengh maaih mienh nyei wuonh gengh panh nangh mi'aqv. Mbuo sienx naaiv norm eix leiz dongh naaiv. Mbuo nyei Ziouv Yesu daic liuz aengx panh nangh benx dauh dauh, Ging-Sou gorngv benx dauh dauh daic panh nangh nyei mienh, aengx dorh duqv mbuo, yuoqc duqv mbuo sienx nyei mienh aengx haih panh nangh. Mbuo mouz dauh sienx Yesu naaic mbuo daic liuz aengx panh nangh nyei. Mv dungx gorngv mbuo ganh daic liuz haih nzauh haic oc, benx haaix nyungc fai, daic liuz mbuo haaix nor mingh haaix ndau fai, Mbuo hnamv kong, mbuo nzauh oc, mbuo maaih mv deix jauv nzauh, mv dungx nzauh naaic oc. Mbuo mv horpc zuqc nzauh naaic, mbuo zuqc gorngv, O, mbuo daic mingh njien-youh lorqc, mbuo lingh wuonh paan nangh nyei lorqc. Mbuo daic mingh mv duqv paan nangh, se benx eix leiz gorngv Yesu zipv mbuo lingh wuonh paan nangh mi'aqv. Yesu dorh mbuo mingh mi'aqv. Mbuo mv nyei naaiv baamh gen nor, mbuo nyungc mbuo njien-youh se hnangv nor. Mbuo zuqc hnamv nor, hnamv hnangv nor ninh hnamv liuz, mbuo njien-youh aqv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv gorngv Yesu paan nangh nyei jauv se hinc bun mbuo buatc naaiv gengh maaih zien hnangv nor. Introduction ih hnoi bun mbuo mangc taux, gorngv taux mbuo paan nangh, paan nangh nyei jauv, Ziouv se maaih biei nyungc. Paan nangh nyei Ziouv se maaih biei nyungc, biei diuc jauv gorngv taux, daaih gorngv taux se maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux wuov, ninh paan nangh nyei jauv, haih paan nangh daaih liuz ziangh jienv. Haih paan nangh daaih ziangh jienv se weic wuov, weic zuqc nyei Ziouv gorngv waac. Ninh haih gorngv waac, paan nangh daaih ziangh jienv nyei Ziouv gorngv waac. Se gorngv mbuo baamh mienh nor, mbuo daic, mbuo daaih daic mi'aqv oc, mbuo mv maaih qiex, mbuo mv haih gorngv waac. Mbuo baamh mienh nyei sin naaiv mbuo mv haih aengx haih nangh, yaac mv haih aengx haih gorngv waac, yaac mv haih aengx bun haaix dauh buatc. Gorngv mbuo aengx haih bun mienh buatc nor, mbuo nyei njoix hnangv. Mbuo corc dorh mbuo nyei wuonh mbaeqv, dorh mbuo nyei njoix daaih haeqv mienh hnangv. Mbuo baamh mienh hnangv nor. Mv baac Ziouv Yesu ninh paan nangh daaih buangh zuqc ninh nyei sai-gorx mbuo mv norm ziangh hoc oc, yiem naaiv mv zaang mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, buangh zuqc ninh nyei sai-gorx mbuo, buangh zuqc ninh oc, liemh zeih naaic duqv janx-daic nyei njoix, corc haeqv ninh mbuo. Mv baac Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, paaiv gong bun ninh mbuo oc, Meih mbuo oix zuqc sienx yie aengx daaih, yie paan nangh daaih. Meih mbuo oix zuqc muangx yie gorngv paaiv deix waac bun meih mbuo dorh mingh mbuox maanc zingx mienh, lungh ndiev mienh oc, haih sienx yie, jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo dongh yiem oc, taux maanc gouv maanc doic, taux setv mueiz. Taux setv mueiz yie mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc wuov, Yesu daaih dorh yie mbuo. Naaic mbuo gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, Yesu daaih dorh mbuo. Yesu paan nangh daaih gorngv waac, yiem Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'faam yiemc wuov, Yesu zuqc hoic liuz maengc nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz, ninh hinc cuotv camv nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc, yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv louc. Naaiv Yesu ziangh paan nangh daaih gorngv waac, ninh mbuo buatc, ninh gong-zoh mbuo buatc ninh camv nzunc, buatc ninh zoux ziex nyungc jauv. Hnangv naaic paan nangh nyei jauv se yiem naaiv, mbuo zien nyei yiem naaiv bun mbuo duqv hiuv. Mbiuz kangv oc, gorngv Ndaa^ni^en Sou oc, Daniel wuov oc, Daniel 7:9 to 10 oc. Ndaa^ni^en da'cietv zaang da'juov taux 10 yiemc gorngv, Yie mangc jienv wuov zanc, buatc maaih ziex norm weic liepc jiex, aengx maaih yietc liuz, aengx maaih yietc liuz ziangh jienv wuov dauh daaih zueiz jienv, zueiz ninh nyei weic. Ninh nyei lui-mbopv baeqc hnangv sorng nor. Ninh nyei nza'hmien maaih douz njopc cuotv, ninh nyei nza'hmien maaih douz njopc cuotv, liouc mingh hnangv ndoqv nor. Cin-cin dauh fu-sux ninh, waanc-waanc dauh souv jienv ninh nyei nza'hmien, siemv zuiz jien zueiz jienv, siemv zuiz jien zueiz jienv weic oix siemv zuiz, zuangx sou daan, zuangx sou daan yaac koi nqoi nzengc. Naaiv se fih hnangv nyei caux ziangh Ging-Sou naaiv Matv^taai fienx ninh gorngv taux fin-mienh baeqc nyei, ninh buatc Yesu yaac hnangv baeqc hopv baeqc nyei zueiz jienv ninh weic, buatc hnangv sorng nor, fih hnangv nyei da'hnangv ziangh Ging-Sou gorngv nor, buatc hnangv sorng hopv baeqc nyei. Yiem loz-hnoi Ndaa^ni^en buatc nyei laauc yaangh nyei sic. Mbuo ih zanc yie haiz mbuo haaix dauh yaac fih hnangv nyei oc, mbuo ih zanc nyei norm lungh ndiev, mbuo mbeix mbeix fai za'gengh buatc fai ninh yangh nyei sic fai, fai mbeix mbeix fai oc, mbuo gorngv, yie buatc, zungv buatc liuz Yesu aqv. Buatc mbopv baeqc nyei, zuqv jienv hlo baeqc nyei, buatc zueiz jienv fai yiem haaix norm dorngx njiec daaih fai, buatc souv haaix ndau fai, maaih mienh camv nyei mbeix mbeix nor gorngv, fai buatc lorz yangh nyei sic ninh mbuo nor gorngv. Naaiv zien-zien Yesu cing-nzengc haic, mbopv baeqc nyei, hnangv sorng nor, mbopv baeqc nyei oc, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic cing-nzengc. Se fin-mienh yaac mbopv baeqc nyei cing-nzengc. Yesu ninh ganh haaix tin-dorngh nyei yaac cing-nzengc, mbopv baeqc nyei, mv maaih haaix nyungc hnangv nor, mv maaih haaix nyungc jieqv. Se bun cing gorngv Yesu cing-nzengc oc, mbuo nyei Ziouv Yesu cing-nzengc. Paan nangh nyei wuov. Ndaa^ni^en hnangv nyei oc, 10 zaang 6 yiemc, ninh gorngv, ninh nyei sin njang hnangv mbuoqc-lunx, hnangv mbuoqc-lunx, hnangv mbuoqc-lunx nyei la'bieiv-jaaix. Ninh nyei hmien hnangv mba'linc, m'zing yaac hnangv douc-baav. Ninh nyei buoz-zaux hnangv nzaqv daaih nyei domh siqv nor. Ninh buoz-zaux hnangv nzaqv daaih domh siqv nor. Ninh gorngv waac nyei qiex yaac hnangv yietc domh guaax, yietc domh guanh mienh camv nyei, yietc domh guanh mienh camv gapv zunv nyei qiex mbui. Ziouv Yesu bun cing naaiv ninh gorngv taux, Ziouv Yesu bun cing dongh wuov ninh paan nangh daaih ninh buatc nyei sic se Ndaa^ni^en gorngv lorz yangh nyei sic se gorngv buatc ninh nyei qiex hnangv nor, buatc ninh m'zing hnangv nor, buatc ninh nza'hmien, buatc ninh nyei wuov lui-houx hnangv nor nor, bun cing gorngv paan nangh mi'aqv nyei Ziouv ninh nyinc cuotv daaih bun mienh buatc hnangv nor, oix ninh gauh bun mienh buatc. Yiem ndin oc, Yo^su^waa, yiem wuov Yo^han, Yo^han 20 zaang 11 taux 18 yiemc ninh gorngv, se mv deix se mv yiem naaiv, mbuo yiem PowerPoint, gorngv mbuo koi doqc nor yiem wuov Ging-Sou se yiem naaiv kang Ging-Sou oc, 20 zaang wuov 11 taux 18 yiemc wuov. Mbuo Yesu Giduc za'gengh ziangh jienv nyei, mbuo doqc naaiv kang Ging-Sou mangc gauh camv, gauh bieqc hnyouv camv. Gorngv mbuo yiem mv an naaiv PowerPoint gorngv mbuo mangc duqv hingh oc. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih mangc oc, yiem naaiv mbuo ganh doqc mangc oc. Se ninh gorngv taux paan nangh nyei jauv, Yesu hnangv nor paan nangh, zoux nyungc paan nangh, gauh camv ninh gorngv taux benx paan nangh nyei jauv yiem wuov oc. Da'nyeic nyungc, paan nangh daaih zoux bun sienx Yesu mienh sienx duqv horpc leiz. Ninh paan nangh daaih naaic ninh haih zoux bun mbuo sienx nyei mienh aah, sienx duqv horpc leiz, mv dorngc leiz oc. Mbuo sienx haih duqv njoux, sienx daaih haih duqv njoux, sienx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac Yesu mv paan nangh, mbuo maaih sienx se mv maaih eix leiz. Yesu mv daaih njoux mbuo, mbuo yaac mv duqv sienx, mbuo sienx mv lamh longc. Hnangv mbuo sienx jiem yiem, mbuo sienx mv lamh longc. Mbuo sienx mienv, mbuo sienx mv lamh longc. Hnangv mbuo sienx Yesu naaiv, ninh paan nangh nyei Ziouv, ninh yietc liuz ziangh nyei Ziouv, ninh njaaux mbuo ziex nyungc. Yiem naaiv buonv Ging-Sou naaiv oc, hoz haic, maaih 65 buonv Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv nyei waac, njaaux mbuo zoux longx nyei jauv, zoux hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv dongh naaiv deix njaaux mbuo, mbuo zoux horpc leiz, ninh bun mbuo haih zoux horpc leiz sienx Yesu mienh. Yiem da'yietv Ko^lin^to oc, eix wuov, 15 zaang 21, 22 yiemc ninh gorngv taux, baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv mengc, duqv nangh daaih. Yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Naaiv yiemc Ging-Sou bun cing gorngv mbuo, bun mbuo hiuv taux gorngv, yietc laanh mienh laaix Aa^ndam wuov zoux zuiz, zuqc daic dongh wuov camv, mbuo naaiv baamh mienh benx zuiz-mienh nzengc mi'aqv. Yesu daaih baamh gen oc, ninh yietc laanh mienh zuqc daic liuz, ninh bun mbuo ziex fingx mienh ziex norm guoqv, ziex norm deic-bung nyei mienh duqv sienx ninh wuov deix wuov, yaac duqv nangh daaih, yietc zungv nangh daaih nzengc fih hnangv nyei, hnangv Aa^ndam zoux zuiz, laaix mienh duqv zoux zuiz nzengc. Mienh Ziouv Yesu daic liuz aengx panh nangh daaih yaac mbuo aengx duqv, haaix dauh sienx ninh wuov deix yaac duqv panh nangh daaih hnangv ninh nor, ndongc naaiv camv nyungc, ndongc Aa^ndam zoux zuiz camv, duqv nangh daaih. Naaiv yiem Ging-Sou gorngv taux nor, Giduc Yesu panh nangh daaih ziangh jienv nyei, benx mbuox mbuo Giduc Yesu panh nangh ziangh jienv nyei. Da'faam nyungc oc, aengx haih panh nangh nyei jauv za'gengh benx, za'gengh beu seng duqv mbuo nyei lingh wuonh haih duqv zuoqc nzuonx. Beu seng duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv zuoqc nzuonx oc. Janx waac gorngv resurrection guarantees the redemption of the soul. Mbuo nyei lingh wuonh haih duqv panh nangh, mbuo nyei Ziouv panh nangh liuz nzuonx daaih ziangh jienv, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv panh nangh daaih, haih duqv zuoqc nzuonx oc. Beu seng duqv nyei, mv ndortv. Beu seng duqv bun Yesu haih zuoqc mbuo lingh wuonh nzuonx. Mbuo mv zuqc lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo sienx liuz deix mienh hnangv nor, mbuo sienx liuz Yesu mienh aah, beu seng duqv oc. Haaix dauh gorngv nyiemc Yesu norm mbuox longc hnyouv sienx nyei yaac zuqc ndortv deic nyuoqc nor mv maaih oc. Mv baac mv gaengh nyiemc Yesu norm mbuox liuz, mbuo zuqc njiec deic nyuoqc wuov deix haih maaih nyei oc. Mbuo mv gaengh nyiemc Yesu nyei mbuox, nyiemc liuz mv baac mbuo yaac maiv ei ninh leiz zoux, mbuo yaac mv sienx longx, mbuo maiv nyiemc ninh mbuox, mbuo mv daux gaux, mbuo mv caux jiu tong, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo zuqc njiec deic nyuoqc fai zuqc mingh tin-dorngh, mbuo mv hiuv oc. Daaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih mv haih gorngv mbuox meih gorx-youz, meih ndortv deic nyuoqc, yie duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv haih gorngv naaiv oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv dungx gorngv meih gorx-youz oc, meih naaic sienx mv benx meih ndortv deic nyuoqc, yie sienx duqv longx yie faaux tin-dorngh. Mbuo yaac mv haih gorngv naaiv oc. Yiem mbuo gorqv-zeic oc sienx Tin-Hungh, yie sienx nor zuqc sienx longx, meih sienx zuqc sienx longx. Liuz mbuo mv duqv gorngv doic oc, mv duqv ki doic. Hnangv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo maaih nzaaux jai jaux oc. Gorngv meih mbuo maaih guaix naaiv gu'nyuoz nor, dorh mingh bun dorh nyei mienh dorh jienv oc. Liuz ninh mbuo nzaaux jai jaux oc. Faam muangc zoux jai jaux daaih, ninh ganh nyei zungv duqv 200 300 jai jaux nyei, aengx gu'nyuoz an jienv dorngh nyei. Liuz mbuo yietc zungv mienh muoz ndongc naaiv sen zungv bun camv nyei oc. Naaiv dangh mbuo liemh mbuo domh mienh duqv nzaaux fai oc hnangv naaic. Mbuo zuqc mingh nzaaux nor, ih guaix naaiv hnangv naaiv jiu-baang ninh mbuo hnoi zoux mingh nzaaux jai jaux, mbuo mingh jiex loh oc. Ok, hnangv naaic mbuo da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc sienx naaiv oc. Mbuo benx wuov, yiem hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Ninh mbuox mbuo, hnangv ganh mbuo sienx nyei jauv naaic mbuo sienx mv lamh longc oc. Gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh beu seng mbuo nyei jauv mbuo haih zoux, mbuo nduov guarantee duqv nyei, mbuo mv njiec deic nyuoqc. Hnangv nor mbuo mv daaih mbuo caux sienx naaic nor mbuo mv lamh longc oc. Hnangv naaic mbuo mv maaih eix leiz mbuo sienx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx gorngv mbuo sienx nyei se Tin-Hungh, Yesu Giduc nangh daaih, mbuo sienx nyei maiv lamh longc. Yesu daic liuz, daic div mbuo, mbuo duqv sienx ninh, mbuo sienx nyei maiv lamh longc. Mv baac sienx ganh nyungc mv hiuv duqv haaix dauh daic div ninh mbuo. Ninh mbuo sienx ganh nyungc mv hiuv duqv haaix dauh nyei Ging-Sou ndongc naaiv hoz njaaux ninh mbuo, mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ndongc naaiv hoz ndongc naaiv camv njaaux nyei waac njaaux mbuo, kuinx mbuo. Liuz Yesu aengx daic div mbuo, mbuo mangc jienv oc, yie nyei nzaangc jaax ninh daic div liuz mbuo, ninh aengx duqv panh nangh daaih oc. Hnangv naaic mbuo za'gengh wuov guarantee duqv nyei oc, beu seng duqv nyei, mv ndortv buonv oc, gunv sienx, gunv sienx longx oc. Naaic Lomaa oc, Lomaa 4 zaang 25 yiemc naaic gorngv, Yesu jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, weic bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo sienx dingc naaiv oc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, liuz aengx panh nangh daaih weic bun mbuo duqv hiuv duqv ziangh jienv nyei oc. Da'feix nyungc, haih panh nangh nyei sic benx gorn-ndoqv weic maaih lamh hnamv, weic maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc benx gorn-ndoqv. Mbuo sienx Yesu mbuo maaih gorn-ndoqv nyei, weic mbuo maaih lamh hnamv oc, zuqc sienx naaiv yiem mbuo nyei maengc mouz dauh. Yo^han 11 zaang 25 taux 27 yiemc wuov, Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh mingh Zaangc Diex, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maa^taa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Wuov zanc hnoi Maa^taa nyei nauz, Naa^saa^letv nor, ninh benx baengc daic mi'aqv. Daic mi'aqv, Maa^taa mbuo zungv nyiemv, i muoz zungv nyiemv nzauh haic, nyiemv. Mingh heuc Yesu daaih tengx ninh mbuo, daaih tengx ninh mbuo jienv nzauh. Yesu gorngv, Meih nyei nauz mv daic oc. Meih nyei nauz naaic m'njormh hnangv. Wuov zanc Yesu gorngv, Yie dongh mingh bun nangh daaih dauh wuov, bun mienh haih duqv ziangh jienv, haih nangh dauh wuov. Naaic gaax Maa^taa sienx nyei fai? Maa^taa gorngv sienx nyei. Meih dongh yiem tin-dorngh njiec daaih dauh, aengx daic liuz aengx haih nangh dauh wuov. Yie mbuo sienx nyei oc. Naaic mbuo yaac zuqc hnangv Maa^taa nor sienx. Maa^taa nyei nauz zungv daic mi'aqv, mv baac Yesu aengx heuc nangh daaih. Gorngv zuangx jienv duqv biei hnoi mv baac Yesu gorngv ken ninh buoz jiez sin daaih oc, ninh gorngv daaix zueiz aqv oc. Mv baac Yesu mingh taux wuov nyiemv liuz, Yesu nzauh haic wuov Naa^saa^letv oc. Mv baac ninh aengx wuov heuc nangh daaih. Mv norm dorngx se benx eix leiz Yesu gorngv ninh m'njormh hnangv, hnangv nor. Naaiv eix leiz se mbuo nyei Ziouv aengx haih nangh nyei, aengx heuc duqv mienh nangh nyei. Daic mingh nyei lingh wuonh yaac aengx duqv gorngv meih sienx nyei mbuox, sienx ninh nyei, ninh aengx mbuo aengx duqv pa'nangh nyei. Mbuo lingh wuonh mouz dauh nyei nangh daaih duqv ziangh jienv, dongh sienx ninh wuov deix wuov. Mv yiemc nyei sou ninh naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Naaiv yie mbuo oix zuqc maaih wuov sienx naaiv sienx fim longx nyei, sienx duqv taux dorngx mingh, mv dongh mv joux waac bun yie mbuo yiem yie mbuo mbu'ziex mv norm guqv yie mbuo haih duqv, aengx duqv pa'nangh nyei. Yie mbuo daic corc gauh longx. Yie mbuo sienx Yesu mienh yie mbuo mv zuqc gamh nziex daic, daic mingh corc gauh longx yiem tin-dorngh, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv, mv zuqc nzauh, mv zuqc mun aqv. Yie mbuo mv zuqc benx ziex nyungc baengc aqv, mv zuqc butv COVID baengc aqv. Daic mingh duqv corc gauh longx. Mv baac yie mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nor, yie mbuo daic nyei ziangh hoc yie mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc yie mbuo njien-youh njien-youh nyei mingh tin-dorngh nor, mbuo gauh njien-youh jiex oc. Mv baac mbuo yiem baamh gen sienx Yesu mienh, mv baac mbuo mingh zoux cietv zoux betv nyei, mv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo mv dorh leiz, zoux mv dorh leiz, mv duqv mv taaih Tin-Hungh nyei mienh, nzuih nyiemc hnangv, sienx hnangv, mv baac naaiv nyungc se mbuo kouv nyei oc. Mbuo mingh tin-dorngh fai Tin-Hungh zipv fai mv zipv, mbuo mv hiuv oc. Dongh naaiv nyungc mbuo zuqc faix fim oc. Setv mueiz waac, wuov cing-nzengc nyei Singx Lingh oc, gorngv nyei waac mbuox gan ziangh jienv nyei Ziouv nyei mienh oc, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ziangh jienv nyei Ziouv nyei mienh. Matv^taai oc, ninh mbuox yiem naaiv 28 zaang 17 yiemc aqv. Mangc liuz oc, gaanv mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, ninh mingh ndaangc, ninh nangh daaih aqv. Ninh mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Mingh taux wuov meih mbuo ziouc duqv buatc ninh aqv. Jangx jienv oc, yie mbuox liuz meih mbuo naaiv deix waac. Jangx jienv yie mbuox liuz meih mbuo deix waac oc. Yesu jiu waac bun ninh mbuo oc. Nangh daaih aqv. Mbuox ninh mbuo, mbuo mingh mbuox yie nyei gorx-youz oc, mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc, mingh taux wuov duqv buatc yie. Yie mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc. Yesu nangh daaih, ninh zungv taux Gaa^li^li Saengv ndaangc mi'aqv, Gaa^li^li Saengv ndaangc mi'aqv. Mv baac sai-gorx mbuo cingx nqa'haav taux, liuz mingh taux wuov buangh doic yiem wuov. Naaiv aengx ganh kang oc. Ganh kang jauv se Yesu nangh daaih mbuox ninh mbuo, mbuox Maa^li^yaa mbuo, mbuox ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo ih hnoi mingh taux Gaa^li^li Saengv wuov buangh yie yiem wuov oc. Yie zungv mingh taux ndaangc wuov mi'aqv, mbuo nqa'haav duqv taux. Naaiv laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jangx jienv ih hnoi nyei njoux Ziouv Yesu za'gengh paav nangh daaih ziangh jienv nyei oc. Oix aengx gorngv nzunc njoux Ziouv Yesu ziangh, paav nangh daaih ziangh jienv nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu paav nangh daaih ziangh jienv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo ceng ninh, mbuo muangx ninh nyei doz gorngv taux paav nangh nyei jauv, yietc zungv paav nangh, yietc zungv bieqc hnyouv taux paav nangh nyei jauv, Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Yesu paav nangh daaih, mbuo aengx maaih mbuo baaux camv nyei oc, ceng Tin-Hungh. Mbuo longc deix noic oc, laengz zingh.